Ulutsitsa ngini emsakade. Ngita nembuto ke lamuhla Nhlakanipho. Ngita nembuto Ngwane. Siyabonga lokho ukuthi kulemibuto lesiyaye siyivete. Niyativeta letimphendvulo. Noko-ke letinye tato vele uyaye ubone lokho ukuthi bantfu ngeke bafane. Bakhona labanye le noma intfo iyintfo le lenenhloso lenhle. Laba bese nje bayanyundza. Singete satsini futsi nakubo ngaphandle kwekubonga. Ngoba kwakona lokunyundza kutjengisa kokutsi nabo babantfu. Kuphindze kutjengise kwendlulela ngoba ukhona umuntu lobese uyendluliswa bese uyendlulela. Ngilelo nalelo khaya liba naye umntfwana loba kanjalo. Angeke ke nathi kuleli khaya letinshumayelo tesintfu lelinebantu labaningi bese sesibheka ukuthi wonke umuntu lokhona utawushaya tandla cha. Bakhona nalabanye labatawugceka labanye labatawukwenta njani. Siyabonga nalokugceka. Kuyasakha kepha siyacela lokuthi nithi nigceka nibe nifundza. Ngoba utawugceka ugceke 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 kusekuhle usemusha usenalamandla. uNkulunkulu kwenteke wena emhlabeni ukunikete iminyaka lengu-95 noma 100. Kume wena wedwana emmangweni wangakini. Sewumdzala. Kuhle kwesitolo kwenganekwane lethi kulenye indzawo kwaye kwathiwa kubulawe bonke abantu labadzala babulawa. Base labanye bantfwana bafihla mkhulu wabo. Kwathi kungakapheli isikhathi lesinganani kwevakala sekunenhlabamkhosi sekunenyanza leyo. Inyoka ifike yagagalatela inkosi yakuleyo ndzawo. Inhloko itse ibuke emehlweni ale nkosi. Nalabaphethe tibhamu bayabona ukuthi sitawuthi siyashaya. Sitikhandze sesigile tiga la. Kwabita kuthi nyalo kutholakala indlela yokuthi le nyoka ingasuswa njani leli gagalatele lo muntu omdzala. Kwasuka munye umntwana wathi mkhulu ukhona besimfihlile ngicela kumlanza. Wafike mkhulu basamlanza le wathi shonani lapha emfuleni ningifunele ticoco tibe tiningi. Batitfola leticoco batakhungwa la tinyaweni. Wabuya nato umkhulu wafika watijika lapha ticoco tagcuma tawushona le. La kunale nyoka legagalatele lenkosi khona. Yathi ithi nhla inyoka yabona ticoco yatikhulula seyifuna kuya lapha emacocweni yashona khona. Kwaba kusinza kwale nkosi lekuveta ini kuhlakanipha kwemuntu lomdzala. Sithini ke la? Laba labagcekako bakahle kepha fundzani ngobe nani kusasa kusawufika lesigaba sekuba badzala. Batakubuta lento lesifundzisa ngato. Ukhandze kokuthi lokugceka kwakho sekukubuyisela emuva ngoba kube ufundzile ngawukhashane. Kunana umbuto le ngicela simane sithole incazelo yawo ukuthi ingabe singathini la. Likhaya leli lisindvu. Likhaya nje likhulu linemajaha. Emajaha sekatsetse bafati. Sekunelijaha-ke lelingilona lilidzala kunawo onkhe lamajaha. Sitawutsi lingusokancanti lona lakhaya. Liyasuka leli jaha lona litsi eyi alifuni lokulandzela le ndlela yalakhaya lesintfu ngobe lona selifundzile futsi-ke lilijaha lelitithandazelako liyatikholelwa. Bashade-ke vele umshado lomhlophe kulotsholwe kwentiwe konke lokho. Ngekudze bempilo lihambe lihambe lelijaha lisilimalele. Lendlule vele emhlabeni. Asukume mkhulu lakhaya atsi makoti angeke ahlale enhloko yalo ngoba akasuye umfati lakhaya. Suke ke indzaba ime ngetinyawo nyalo. Makoti yena sowufuna kuya enkantolo ayobopha mkhulu. Ngobe phela yena sitifiketi sakhe sithi ushade umshado lomhlophe. Uyombophela ukuthi ungenaphi etindzabeni tami nendvodza yami. Mkhulu athi ngeke nale ndvodza yakho ingcwatshwe le itawungcwatshwa la hhayi le lana ke khona ungcwatshwa la ngoba bonke bala nawe kufuna ubuye la lilawo leli liyakhile likhaya nali la. Lo mbuto ke ukuna indzaba nayi yamkhulu nakathi mkhulu lo akasuye umfati angakangeni lapha endlini wafukamela lesidvumbu lekusintu sethu akaqale esibayeni amekeze uthi ke umbuto ungathini wena kunayindzaba nayi lese insumansumane imbicabadzala ngobe mkhulu uthi sidumbu ngisifuna la asingcwatshelwa le la kwesibili wena makoti awukho lapha enhloko awusondzeli ngisho nekusondzela uhlala lapha ethendeni ngeke umgcwabe lo ngoba kusiyindvodza yakho le le ndandatho leyo akusiyo indlela yekuthatha abafati lakhaya ngoba ngangimtshelile lo esigabeni sakhe sekuba ngisuka ncanti la lakhaya ukuthi yena uyateka wala ngakho-ke awungeni wena e, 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 ekhaya lami ungakayi kuyobingelela bantu labamgcoka la ekhaya lapha esibayeni umekeze simthini mkhulu uta kahle nobe yemkhulu asihambe yonathe emanti uphume endzabeni letingakutsinzi ngiyabonga Hamtabathule Sinenzaba sine sagatsingo Hamtabathule nkabizwi Sinenzaba sine sagatsingo Hamtabathule msakade Sagatsingo Hamtabathule msakade Sinenzaba sine sagatsingo Lolutsitsa mkhene msakade